Hello and welcome to the Alliance Educations channel. My name is Mayank Madoria and I'm the co-founder of Alliance Educations. Today, we're going to be dealing with the English section of the General Ability Test appearing in your ND examinations. Since it's our first lecture, we will be previewing the examination and concentrating on the first segment of reading and comprehension. Before we begin, I'd like to announce that we now have our admissions open for both the classroom and the online programs. You can contact on any of the given numbers for registering your admissions. The sooner you do it, the more offers and discounts you can avail. What are your benefits in registering now? As you have been watching our online lectures and we will be watching our lectures henceforth also, you'll be provided with the notes and worksheet PDFs. इनसे आपको चीज़ें रिवाइज करने में, समझने में और एवेल्युएट करने में हेल्प मिलेगी. इसके अलावा हम वीकली टेस्ट भी कंडक्ट करते हैं. These tests take place in a quiz type pattern and your results are given immediately. Apart from that, our biggest strength that we provide 100% online guidance on video calls. Our explanations are short and to the point so that you can remember them easily and when the time comes, can understand the concept and apply it in your examinations. Now let's address the elephant in the room. What exactly is the NDA entrance test? As you know, it is the test that is to be given for any kind of defense services and its application begins very early. It's a very lucrative field as you'll be serving the nation and also doing some very good work. Now this exam consists of 1800 marks with 2 levels. 2 levels में बटी गई examination का सबसे पहला segment होता है the written exam. The written exam in totality amounts to 900 marks. The second part is the SSB interview. We will be discussing the SSB interview in detail in our upcoming sections. The written exam is further divided into 2 categories. First is everybody's favorite mathematics. 300 marks of worth of examination takes place via 120 questions in 150 minutes, which is 2.5 hours. Our next examination is the General Ability Test, which consists of 600 marks, 150 questions, and again 150 minutes. If you are evaluated properly in both the examinations, you can then move on to the SSB interview, which is typically an interview with multiple rounds of personality assessment. काफी दिनों पे स्प्रेड होता है ये और आपके पर्सनालिटी को अलग अलग तरीके से जज किया जाता है. This weighs in for 900 marks in totality. Since both of them are very important, we'll take baby steps and get to it. Let's have a look at the General Ability Test. It is basically a 600 mark paper made to test overall competency of the applicant. आपको अलग अलग subjects पर जज किया जाता है, जैसे कि English, which is worth 50 questions equals 200 marks in total out of 600. And the second segment, section B, is of GK and current affairs, which has 100 questions equally divided amongst physics, chemistry, general science, general knowledge, current affairs, history, politics and geography. Since you can see, English can secure for you 200 marks, which counts for a lot. And but a fair warning, इस segment में आपकी negative marking भी हो सकती है. Negative marking amounts to 1/3 of your incorrectly answered questions. जैसे आपका each question is of 4 marks, 1/3 marks out of 4 get deducted if you in case you answer a question incorrectly. So we have to take complete care that we only answer the questions we are absolutely sure of. The ideal rate of solving the questions has to be 50 seconds. As you can see, 150 questions and 150 minutes. But the most important thing is certain questions need to be reviewed. Certain questions might take a longer time. इसलिए हमें ये चीज करनी है कि हमें 50 seconds के ऊपर एक question को नहीं देना है. Coming to the English section, it consists of 50 questions, which are a varied mix. अलग अलग टॉपिक्स पर रेंज ये क्वेश्चंस में सबसे पहला होता है रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन. सेकेंड आता है सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स, जिसको सिमिलर डिसिमिलर वर्ड्स भी कहा जाता है. देन कम्स इडियम्स एंड फ्रेजेस, बोलचाल की भाषा. देन कम्स fill in the blanks. This category of question we have been tackling for a long time in our lives. It's relatively easy.
Second segment is a bit more complex and time consuming. It's called rearrangement of sentence. The most expansive section is spotting the error, जिसमें आपको ग्रामर का पूरा नॉलेज होना बहुत जरूरी होता है. And the last is choosing the correct alternative. Let's start with reading and comprehension section. Now, in your board examinations, in your interviews, in your varied examinations throughout your life, you have been tackling and will tackle this segment. आपको बहुत बार रीडिंग एंड कॉम्प्रिहेंशन का सामना करने की जरूरत पड़ सकती है. एंड टू बी फेयर, यहाँ इस एग्जामिनेशन में दो टाइप या दो अलग अलग पैसेजेस भी आ सकते हैं. टिपिकली 4 to 5 questions are all they ask per passage, and the types of questions are as follows. Number 1 is a factual question, जिसको हम फैक्ट बेस भी कह सकते हैं. इनका जो आंसर होता है पैसेज में एक झलक में ही पता चल जाता है. आंसर में आपके पैसेज में बहुत ही ऑब्वियस तरीके से इसका आंसर मिल सकता है, इसलिए इसको सबसे कम टाइम भी लगता है. सेकेंड इज योर इन्फ्रेंस क्वेश्चन, जिसमें हमें दिए गए क्वेश्चन के अवेलेबल आंसर्स में से सबसे सही कौन सा आंसर होगा इसका अनुमान लगाना है बेस्ड ऑन द फैक्ट्स गिवन इन द पैसेज. आप अगर पैसेज अच्छे से पढ़ लेंगे तो आपको इस किस्म के सवाल को आंसर करना बहुत आसान हो जाएगा. यहाँ पे हमारी अंडरस्टैंडिंग स्किल टेस्ट होती है. The third section is the vocabulary based question. It deals with the synonyms या antonyms of any given word or groups of word from the passage. Again, it's a scanning question. अगर आपका knowledge base strong होगा तो आप बहुत जल्दी attempt कर लोगे. Our last segment is the judgment question. This will either be asked on two formats. First is the true and false manner, जहां आपको statements की validity बतानी होगी कि वो true हैं या false हैं. और सेकेंड सेगमेंट है जिसमें आपको पैसेज की टोन या उसका नेचर जज करने बोला जाएगा. कैसे करेंगे हम इनको, आइए देखते हैं कुछ टिप्स. द फर्स्ट एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट टिप इज यू हैव टू रीड द पैसेज एज क्विकली एज पॉसिबल एंड अंडरस्टैंड इट इन वन गो. आपको उस पैसेज की टोन को आइडेंटिफाई करना बहुत जरूरी होता है. 90% ऑफ द पैसेजेस आर ऑफ द टोन ऑफ नरेटिव. किसी भी चीज का नरेशन दिया गया रहता है उस पैसेज में. टिपिकली आप इस सेगमेंट के लिए अंडरस्टैंडिंग द पैसेज, इसके लिए 2 मिनट से ऊपर नहीं लेना चाहिए आपको. बिटवीन 1 and 2 minutes you can read the entire passage and understand it. The factual type of question and vocabulary question, both of them have very obvious answers. इसलिए हम यहाँ पे कोशिश करेंगे हमारा टाइम सेव करने की और दोनों को हम 20 seconds में सॉल्व करेंगे. इन्फ्रेंस टाइप का जो सवाल होता है इसके कुछ आंसर्स बहुत कंफ्यूजिंग हो सकते हैं. आपको जानबूझ के कंफ्यूज करने की कोशिश की जाएगी ताकि आप नेगेटिव मार्किंग के पचड़े में पड़ जाए. इसलिए हमें यहाँ पे 40 सेकेंड्स मिनिमम लेने हैं, चेक करना है और श्योरिटी के साथ में आंसर करना है. द जजमेंट क्वेश्चन इज विल ईदर बी हैविंग ट्रू और फॉल्स स्टेटमेंट्स और आइडेंटिफिकेशन ऑफ टोन. अगर आप आइडेंटिफिकेशन ऑफ टोन पहले ही कर चुके हैं तो यहाँ पे आपका टाइम बहुत बचेगा. बट 90% केसेस में ट्रू एंड फॉल्स के स्टेटमेंट्स आते हैं. यहाँ पे आपको फैक्ट्स को रीचेक करने की जरूरत है पैसेज में जाके. सो गिव इट अ बिट ऑफ टाइम and be very sure of your passage. Again, to confuse you, the way of asking a question might be a bit weird, but a very helpful tip is always try to understand the question in your native language. पहले आप क्वेश्चन को पढ़िए और उसे ट्रांसलेट कीजिए आपके नेटिव भाषा में और समझिए कि एग्जैक्टली आपसे पूछा क्या गया है. उसी के बेस पे आप आंसर दीजिएगा, जिस तरीके से आपकी नेगेटिव मार्किंग भी नहीं होगी और आपका आंसर 100% करेक्ट ही होगा. Reading and reading. There's absolutely no shortcut to it. You have to practice more and more by reading variety of things. Newspaper articles, essays, and even textbooks are fine. But the more you do it, the more your comprehension skills increase. इससे हमारा टाइम फ्रेम भी बहुत कम होता है, हमें अंडरस्टैंड जल्दी से होगा और मार्जिन ऑफ एरर कम होगी. वेरी इंपॉर्टेंटली, स्ट्रॉन्ग वोकैबुलरी आपकी बहुत हेल्प करती है सवालों को अच्छे से आंसर करने में और पैसेज की अंडरस्टैंडिंग भी बेटर डेवलप करने में. ये जो सेक्शन है वोकैबुलरी का, आई कैन नॉट स्ट्रेस दिस एनफ, इट इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट बिकॉज दिस गोज विथ यू अप टिल द एंड ऑफ एसएसबी इंटरव्यू. यहाँ आपकी वोकैबुलरी बहुत ज्यादा स्ट्रांगली जज की जाती है, इसलिए इसे आपको स्ट्रांग बनाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है. अभी हम एक एक्सपेरिमेंट करेंगे. यू हैव टू स्क्रीनशॉट द नेक्स्ट 2 slides फॉर प्रैक्टिस. दे विल अपीयर a passage which has previously appeared in your ND examinations और उसी की हम प्रैक्टिस करेंगे for our first segment. Okay? Be ready.
Screenshot the next two slides, you pause them and read them through. This sample passage has already appeared in an India examination. Here's the passage. You can pause the video right now and read it through. I'll be presenting 2 further questions. You can take a screenshot even then. The first question is a factual question and the second is a vocabulary based question. I hope you have taken a screenshot. I'll be moving on now. Number 3 is an inference question and the number 4 is a judgment question. Please read them and provide me with your answers. I hope you have taken a screenshot. What we're going to do is, in our next upcoming segment, we will be discussing the solutions of this given passage and also the explanations behind them. हम समझेंगे exactly हम इस आंसर पे आए कैसे. इसके अलावा we'll be also discussing tips to increase your speed. If you find yourself taking a longer time in finding the answers to this question, our next segment is definitely going to benefit you. Apart from this, we'll also be discussing more and more practice questions so that you can become a pro at any kind of reading comprehension exams. If you want further questions for practice or would like this lecture's PDF, you can contact the given numbers. Also, very importantly, I'd like to reiterate that admissions are now open and you can contact us on any of the given details. Our address, our contact numbers and our email ID is right there on the screen. At Alliance, our motto is to learn, grow, and grow together, very importantly. If you like this video, please show your support by hitting the like button. Subscribe to the channel of Alliance Educations on YouTube for timely updates so that you never miss a lecture ever in your life. Also, show us your support in the comment section. I'd like to introduce a fun challenge here. If you want to see more technological advancements in the industry of education, please tag us, take a screenshot, tag us with the hashtag Digital Alliance on any of our social media platforms so that we can bring new and interesting things to you in all across your educational segments. I hope you have liked this video and will be continuing your journey. I thank you all for watching this video. Thank you and have a nice day.